Pemeri mega ulih diberi online ba akaun tu. Ulih meri pemeri ba terus online. Haleluya. Salam. Kau meri selamat pagi ngagai kitai pagi tu. Tuhan berkat ke kitai. Gaga ati begulai pagi tu enda milih ba gerija tauka didi-didi ba rumah kitai pagi tu kitai deka muji enggau nyembah Tuhan. Ngelalu ke semua penatai kitai pagi tu. Awak kitai pagi tu sama-sama nyembah enggau muji Tuhan kitai Jesus Kristus. Iya meh Raja kitai. Lalu pagi tu mega kitai bisi jamuan kudus ngagai bala ti di rumah din. Kita ulih nyediaka untuk jamuan begulai enggau ruang bilik kita. Lalu selamat pagi, selamat datai ngagai gempuru sembiang kitai pagi tu baka hari minggu pagi tu. Aram kitai besampi. Aku mai kitai besampi. Semua kitai angkat magang. Aram kitai angkat. Kitai deka besampi sebedau kitai nyembah enggau muji Tuhan kitai, Jesus Kristus ti nyadi ke Raja kitai. Amen. Awak tepik jari kitai ngagai Tuhan. Lalu ke semua penatai kitai. Haleluya. Haleluya Jesus. Oh haleluya Tuhan. Apai terima kasih Tuhan Jesus pagi tu. Kami besampi Tuhan kami nyerah ke gempuru sembiang kami pagi tu Tuhan Jesus. Apai kami deka ngelalu ke nuan. Nuan ti nyadi ke Raja lalu nuan ti nyadi ke Tuhan enggau Tuan dalam pengidup kami. Lalu pagi tu Tuhan Jesus, kami ngelalu ke hadirat nuan enggau kami nyerah ke gempuru sembiang kami pagi tu. Bala menyadi ti ba ditu pia mega ti enggau kami ba online. Kami besampi Tuhan awak ke Tuhan Jesus urapan nuan ngemenuh ke pengidup kami pagi tu. Indah pun Sampai ke pengujung kami nyerah mega Tuhan leka jaku nuan dibai ulih pastor Tuhan Jesus. Pagi tu pastor Philip deka besampi mega Tuhan awak ke nuan Tuhan ngena iya. Indah pia awak ke leka jaku nya Tuhan terus tumbuh lalu Tuhan Jesus Tuhan meri pengidup ngagai setiap iku kami ti ninga. Terima kasih Apai, terima kasih Tuhan. Semua mulia, semua basa enggau semua puji semina enggi Tuhan Jesus Kristus siku aja. ti nyadi ke raja. Haleluya. Patut nyerah ke tu ngagai menyadi kitai uh, Tabitha ngiring kitai dalam puji enggau sembah. Amen. Baka ke di preaching Pastor Graham uh, dua dua tiga minggu ke udah. You know, dia tu musim ti baru. Amen. Kelama udah nadai, ke baru udah ke baru udah datai. Amen. Lalu kita deka angkat, kita deka belagu enggau semua nyawa kita. Amen. Amen. Hey, wait, I can't hear you. Amen. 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 Yeah. Oh, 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 oh. Dia tu musim baru. Dia tu musim baru. Kitai mai ubah ti besai Nengah Jesus di dalam kitai. Aram mansang madah ke kuasa Iya. Kami deka angkat ngagai Nuan. Diatu musim ti baru kitai mai ubah ti besai nengah Jesus ti dalam kitai aram mansang madah kuasa Iya. Belagu muji nama Iya, betanda ngemesai ke Iya, ngeramika peninggi Jesus Tuhan. Belagu muji nama Iya, betanda ngemesai ke Iya, ngeramika peninggi Jesus Tuhan. Tuhan Jesus kami kekanakan muji Tuhan dalam musim baru. Kami Tuhan diatu musim ti baru kitai mai ubah ti besai dengan Jesus di dalam kitai aram mansang madah kuasa Iya. Belagu muji nama Iya, betanda ngemesai ke Iya, ngeramika peninggi Jesus Tuhan. Belagu muji nama Iya, betanda ngemesai ke Iya, ngeramika peninggi Jesus Tuhan. Belagu muji nama Iya, belagu muji nama Iya, betanda ngemesai ke Iya, ngeramika peninggi Jesus Tuhan. Belagu muji nama Iya, betanda ngemesai ke Iya, ngeramika peninggi Jesus Tuhan. Ah, kita gaga siti statement. Kita gaga siti statement ngagai Tuhan. Kita dekat belagu, kita dekat bertanda mamua ya. Aku dekat ngajar, aku dekat maju, aku dekat bertanda ninggi ke Jesus Raja. Aku dekat ngajar. nama Nuan Betanda ngemesai ke Nuan Bela kami ninggi ka Jesus Tuhan Belagu muji nama Iya Betanda ngemesai ka Iya Ngerami kami ninggi ka Jesus Tuhan Kami ninggi ke Nuan Tuhan Kami ninggi ke Nuan Jesus Nuan ti bisi bat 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 no tu Apa jaku Nuan madah maya dua tiga begempuru dalam nama Nuan Nuan bisi ba tengah-tengah sida Lalu kami nemu kami nemu Nuan bisi ba tengah-tengah kami. Kami nyedia kami muka ati kami ngagai Nuan Tuhan. Kami muka ati kami ngagai Nuan Tuhan. Nyembah Nuan siku. Lebuh ku nyembah Nuan Roh Nuan bekerja Kami nyembah Lebuh ku muji Nuan Nuan diangkat serta dipuji Kami nyembah Nuan Tuhan Lebuh ku nyembah Tuhan Roh Tuhan bekerja Lebuh ku muji Nuan bisi enggau kami. Nuan meh Emmanuel. Nuan meh Emmanuel. Nuan Emmanuel, Allah Taala ti enggau kami. Emmanuel, Emmanuel, Allah Taala enggau kita. Emmanuel, Emmanuel, Allah Taala enggau kita. Emmanuel, Emmanuel, Tuhan Allah Taala enggau kami. Emmanuel, Emmanuel, Allah Taala enggau kita. Emmanuel, Emmanuel, Allah Taala enggau kita. Nuan penyaup ti badas, penyaup ti badas, Allah Taala berkuasa, Apai ti meruan lamaya. Raja pemaik, berduduk pengelurus, berkuasa belamaya. Penyaup ti badas. kuasa. Semua jiwa besuka Ba mua takhta Nuan. Bala ambassador sida iya belajar ari buku Luke satu um ayat 15 ngagai 38. And maya kita belagu lagu tu tadi aku lalu teringat ke nama ti diajar uh, Pastor Philip kemarin and Leka jaku ti dipadah Maria maya nya. Aku tu meh um, I'm your bond servant. Be it unto me as you will. Like respond Maria ngagai Nama te dipadah Gabriel ngagai iya maya nya is worship. And some of us like kitai ke ba ditu nya meh respon kitai ngagai Tuhan. You know maya kitai maya Tuhan Tuhan kangau kitai, Tuhan nebus kitai, Tuhan nuchi kitai, Tuhan Jesus ngaga semua iya ngagai kitai. But what is our response ngagai iya? Tuhan Jesus nuan patut nerima semua iya. Laban semua iya ari nuan lalu semua enggi nuan lalu respon kami ngagai nuan Tuhan. Nya meh sembah kami. Kami ngemaruh ke diri kami nga ba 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 nua, ba mua nuan Tuhan. Lalu meri sembah kami ngagai nuan. Nuan patut nerima semua ya, patut nerima semua. Oh, oh, oh. Patut meh nuan Tuhan. Patut meh nuan Tuhan. Patut terima semua ya. Semua yang ari nuan. Semua yang enggi nuan. Patut dimuliakan. Patut meh nuan Tuhan. Kami meri semua yang ngagai nuan. Patut terima semua yang. Semua yang ari nuan. Semua yang enggi nuan. Patut dimuliakan. Patut meh nuan Tuhan. Patut terima semua yang. Semua yang ari nuan. Semua yang enggi nuan. Patut dimuliakan. Patut meh nuan Tuhan. Patut terima semua yang. Semua yang ari nuan. Semua yang enggi nuan. Patut dimuliakan. Semua yang ari nuan. Semua yang enggi nuan. dimuliaka. Endang amat Tuhan Jesus, semua iya endang enggi Nuan. Semua iya endang ke Nuan. Nuan mah Tuhan, Nuan mah Raja, Nuan mah semua iya. Nuan nadai tandingan iya, Nuan nadai bandingan iya. Nuan mah. Nuan mah ke pun enggau Nuan mah ke ujung. Nuan mah semua iya ba pengidup kami. Nuan ti patut dipuji. Nuan ti patut dimulia. Nuan ti patut diketinggika. Semua basa, semua mulia nanggi Tuhan Jesus siku aja. Dalam nama Jesus. Amen. Tepuk jari ngagai Tuhan. Haleluya. Amen. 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 Thank you Lord. Amen. Aram kita duduk. Amen. Lebuh kita duduk. Okay, pagi tu kita bisi uh, jamuan kudus. Okay, pagi tu kita bisi jamuan kudus lalu uh, kita deka nyediaka nyediaka diri empu baik ba rumah okay, bala kita ba rumah lalu awak ke kita nyediaka uh, perengka terkena kita jamuan kudus pagi tu. Amen. Dalam jamuan kudus aku deka ngemai kitai uh, muka Bible kitai ngagai bup Isaiah Ngagai bup Isaiah, laban jamuan kudus bejaku ke pasal kitai ngingatka penemu pengawa Tuhan ba kayu regang. Dalam jamuan kudus tu kitai ngingatka Tuhan Jesus ti udah ngalahka semua kuasa pemetang, nembuka pengawa iya, lalu enggau darah iya nuchi meresi pengidup kitai. Lalu dalam jamuan kudus tu, Iya nya tu, aku bekali-kali nyebut ukai reti duty kitai Kristian tiap-tiap pun bulan kitai ngambi jamuan kudus. No, it's not like that. Ukai ti bansa nya. Tang tu mega bejaku ke pasal kitai ngaku Jesus. Ngaku penemu pengawa iya ti udah mati ketegal pengidup kitai. Lalu begulai enggau pemenang Tuhan Jesus, kitai ulih nuntut pengamat leka jaku iya nyata nyadi ba pengidup kitai. Kitai bisi hak nuntut pengamat leka jaku iya ti idup enggau kitai. Ba Isaiah aku ngemai kitai nuntut indah lebuh kitai ya dalam jamuan kudus tu kitai nuntut leka jaku ba Isaiah 45. Leka jaku ti nyebut munyi tu ba Isaiah 45 baris ke satu Cyrus nya raja ti dipilih Tuhan enda nyala-nyala baka nuan anak tu udah dipilih Tuhan. Amin. Bansa ti dipilih nya ti disebut leka jaku Tuhan ba satu Peter. Tuhan nuduhka iya nyerang mayuh bengkah bansa. Iya ngasuh Sairus mai kuasa iya nyadi raja. Tuhan deka muka pintu kuta negeri ke iya. Ku Tuhan bejaku ngagai Sairus, Aku empu deka nyediaka jalai ke nuan ngerataka bukit enggau munggu. Aku deka ngerubuh pintu Kuta ti digaga ari engkeraju lalu netak sangkal besi pintu kuta. Kitai engkechit ngagai baris ke lapan, Aku deka ngasuh pemenang datai ari langit baka ujan, tanah deka tebuka nyambut iya, lalu deka ngerembaika pemaik enggau pengelurus. Aku Tuhan ti ngasuh semua utai tu nyadi. Leka jaku translation lama deka um, ba baris ke-8 lalu deka ngerembai dalam pemaik enggau pengelurus. Tang ba English Direct Translation iya nya salvation will come forth. Reti jaku nya pengelepas, penyelamat, okay, keselamatan. Orang beduyun-duyun datai ngagai keselamatan, penyelamat iya ti udah ditaga ke Tuhan. Jamuan Kudus kitai ngingatka penemu pengawa iya. Kitai nuntut pengamat leka jaku iya tu nyata nyadi ba pengidup kitai. Nya alai dalam jamuan kudus ba ba Injil John bab ti keenam. Ba Injil John bab ti keenam leka jaku iya nyebut munyi tu ba baris ba baris ke 50 atau ke Bacha 47 dulu. Enggau bendar aku madahka kita, iya ti arap deka bulih pengidup meruan. Aku tu mah ruti pengidup. Jesus mah ruti pengidup. Ayat 50, Ruti ti datai ari serega barang sapa ti makai iya enda tau mati. Aku tu ruti idup ti nurun ari serega. Barang orang ti makai ruti tu deka mengkang idup belama. Ruti ti deka diberi aku iya nya tubuh aku empu, ngambika dunya tau idup. Kita ngambi jamu ngambi uh, roti deka jaku Tuhan madah. Ia mecah ke rotinya ngelambang ke tubuh ia. Ia nyebut ambil tu kena ngingat ke aku. Lalu dah ia mecah ke roti, lalu nyadung nyut rotinya, lalu ia mega nyebut Iya ngambi kap lalu nyebut tu iya nya mangkuk nyadika sempekat baru kena nanggam sempekat baru darah iya ti nuchi meresi pengidup kitai. Ambi tu ku leka jaku Tuhan kena ngingatka aku. Kena ngingatka pengawa iya ti udah tembu dikereja iya ba kayu rega. Tuhan Jesus terima kasih ke pemanah nuan. Pagi tu dalam jamuan kudus kami, kami ngingatka penemu nuan, pengawa nuan ba kayu regang ti udah ngalahka semua kuasa pemetang, nebus tiap iku kami ari dosa, meresi kami tuchi, lalu diatu kami bekunsika pengidup ti meruan, pengidup ti kekal iya ke disemayaka nuan Tuhan. Jesus, terima kasih. Aku nyerahka jamuan kudus pagi tu ngagai jari nuan siku aja. Dalam nama Apai, Anak, enggau Roh Kudus kami dah besampi. Amin. Aram kita ngambil jamuan kudus kita sertai. Ku hidup karena salibmu Ku menang Engkau yang berkuasa Sanggup untuk melakukan mujizatmu karena salibmu, karena salibmu ku hidup. Jesus, terima kasih ke pemanah Nuan. Ba kayu regang, Nuan ngayanka mujizat Nuan ti pemadu besai. Ngalah kuasa pemetang, lalu nyelamatka tiap iku kami mensia, lalu tiap iku orang ti ngaku Nuan pengarap sida enda lebu. Sida iya bulih pengidup, pengidup ti meruan belama iya. Tuhan terima kasih ke pengasih Nuan ti pemadu besai. Kami terus nyerah ke kebatian kami seterusnya. Udah tu lagi Tuhan kami ninga leka jaku Nuan berkat berkat jaku Nuan ngagai pengidup kami nyadi ke tengau lalau nyadi ke pemakai rohani kami lalu nya ti ngasuh kami mansang betumbuh kering dalam Nuan. Dalam nama Apai, Anak, enggau Roh Kudus kami enda besampi. Amen. Amen. Haleluya. Tuhan kitai badas. Pemadas Tuhan terus enggau kitai. Amen. Pagi tu uh, uh, Pastor Philip deka ngiring kitai ngemai leka jaku Tuhan pagi tu. Lalu enggau tu kitai nyerah ngagai pastor ngasuh iya datai ke mua ngemai jaku Tuhan ngagai kitai pagi tu. Pastor Philip. Haleluya. Terima kasih Pastor. Jadi nak kalau lawan mega kita meri selamat tahun baru 2020. Saja udah sebulan berlalu. Jadi pagi tu uh, sebedau kita ngepun ke Kunsi aku deka becerita baka orang ke nusi ensera. Okey. Au pagi tu enggau kitai. Aram kitai besampi nyerahka pengidup kitai lak ke jaku Tuhan tu labuh ba tanah ti ami jaku Tuhan madah lak ke embun ari serega labuh ninga tanah lalu utai ti tanam nya deka nyadi ami mega. Apai kami di serega terima kasih Pagi tu, sekali agi, kami nyerahka tubuh jiwa roh kami, nyerahka pengidup kami nyadi tanah ti ami enggau jaku Nuan labuh baka ke pagi tu. Lalu jaku Nuan nya mansutka buah 30, 60, 100 kali lipat ba pengidup kami. Tuhan terima kasih kami arap ke jaku Nuan laban jaku Nuan madah pengarap datai ari kami ke ninga, ari kami te ninga jaku Allah Taala. Nya alai lebuh kami ninga jaku Nuan, pengarap kami bisi, lalu Tuhan pengarap nya ngereja pengawa ajih ba pengidup genap iku kami. Puji ke nama Nuan. Terima kasih Tuhan. Terima kasih Jesus. Terima kasih Roh Kudus. Haleluya. Dalam nama Jesus kita semua udah besampi. Amen. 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 Haleluya. Nyadi pagi tu aram enggau aku muka ba ya sebenarnya panjai tu siti kisah aja dalam penyanggup lama ba pemungkal ti kita macha nya diambi aku ari pemungkal 27, 28, 29, 30, 31 panjai cerita dia. Ya, 33 sampai 35. Tapi kita ninga aja pagi tu. Laban tu siti cerita. Ya, siti cerita. Nyamai ngingat ya. Lalu. Tu nya bejaku ke siku uh, orang ke bernama Jacob. Okey. Orang ke bernama Jacob. Atau ke ya, orang ke nama Jacob. Ya, bak penyanggup lama. Ya, ba pemungkal ke dibacha kitai baka ke pagi tu. Kita ninga aja laban aku deka becherita nama utai ke nyadi ari pun sampai ke pengujung cherita Jacob tu tadi. Nyadi ba Ba pemungkal bagi 27 tu tadi, ya. Dia kitai meda siku dua iku diri menyadi ke benama semua cherita nya tadi Jacob enggau Esau. Ya. Jacob enggau Esau tu dua iku diri menyadi. Ya. Lalu keterubah nya tadi nya Jacob tu ti kita meda Esau tu nya menyadi tuai. Jacob tu nya menyadi biak iya. Nyadi Esau tu tadi ti dipadahka jaku Tuhan ditu nya pengerindu Esau tu tadi iya bisi pengelandik beburu ngasu. Iya rindu bejalai ba babas. Ya. Enggau jaku ti simple ti kita meda pengidup anak tu tadi, iya rindu ke pengawa ti adventurous. Iya mencabar. Ya, iya rindu ngasu, rindu beburu. Lalu apai iya rindu ke pengawa anak iya ke benama Esau nya tadi. Laban iya rindu makai jelu. Oh, engka kita rindu makai jelu babi. Ditu anang guai dulu. Mayuh babi mati. Ya. Ha. Nyadi, Esau tu tadi rindu ke pengawa ti ya, keras ya, adventure, pengawa ti luar biasa ya, rindu iya enggai jenuh, enggai diau di rumah. Ya, rindu beburu. Lalu apai iya Isak tu tadi rindu amai ke pengawa Esau tu tadi. Ya. Jadi ba pengidup Jakob, Jakob tu rindu diau di rumah. Ha, nyelai mimit ga. Iya rindu diau di rumah, iya orang ti jenuh. Lalu laban iya rindu diau di rumah, mayuh masa nya tadi iya begulai enggau indai iya. Ya, begulai enggau indai iya. Iya rindu berapi. Ha, ingat kita, iya rindu berapi. Ya. Jakob tu iya rindu berapi. Nyadi lebuh kita meda Karakter dua anak tu tadi, kitai sebagai apai indai selalu deka ke anak kitai tu tadi ngembuan kereta ti baka kitai. Amai? Oh. Selalu kesilapan kitai aku ka anak ku baka tu, ya. Aku ka anak ku baka tu. Aku ka anak ku begari baka tu. Aku ka anak ku ngembuan juluk ati ke baka tu. Nyadi Ba pengidup Esau enggau Jakop tu tadi, seduai iya amat diri menyadi, ngembuan apai indai ti sama, ya, diau ba siti ruang bilik ti sama, tang seduai iya ngembuan karakter ti berbeza. Terima meh bala anak kitai ngembuan karakter ti berbeza. Amai? Ya. Jadi nya harus diterima kitai sebagai apai indai. Ya. Tang baka ni kitai ngulu, baka ni kitai ngajar, Baka ni kitai nya tadi membimbing sida iya, baka ni kitai mempengaruhi kehidupan sida iya agi mit nya kitai bisi kuasa ba nya. Ya. Tang ba Esau seduai iya Jakob tu tadi. Laban seduai iya tadi nya tadi bisi kekuatan enggau kelemahan ti berbeza. Ya. Mungkin bagi indai iya ke benama uh, Rebecca. Tau. Tau. Indai iya ke benama tanya tadi. Ya. Indai Esau seduai Jakob. Nyadi iya meda iya rindu ke Jakob tu tadi laban nya lebih mirip kepada kerita iya sebagai indai. Ya, sebagai indai. Nyadi Isak tu tadi iya deka kereta siku anak lelaki nya tadi orang ti kuat, orang ti kering, orang ti regas, orang ke lancat. Iya rindu kereta ke baka kereta Esau tu tadi. So iya lebih rindu, siku lebih rindu ke Esau, siku lebih rindu ke Jacob. Ya, indai lebih favor ngagai Jacob, apai lebih favor ngagai Esau. So, jadi seduai iya tadi di dikemesai ke dalam suasana ti baka nya. Bisi pengering ke diri empu, bisi pengelemi ke diri empu. Ya. Lalu ba pengidup seduai iya sampai ba satu saat Tang siti utai ti sama dikempuan Isak enggau Rebekah tu tadi, iya nya seduai iya begedi ati lebuh Esau udah beumur 40 taun. Ya, maya nya ti kita meda ba Bup Kudus tu tadi, bab 27, cherita nya tadi 28, 29, 30, iya jadi enggau orang bansa bukai. Jaga aku genap iku kitai ti apai ti indai ke bisi anak bujang anak dara. Enti kitai nya enda meda anak kitai nya jadi enggau ukai orang pilihan kitai, apai indai kitai jadi enggau orang ti dikenggaika kitai, jadi enggau utai ti enda diasuh kitai kereja jadi enggau bansa bukai. Ya, reti nya tadi iya mena nama tadi luar ari pengarap. Nyadi Esau tu jadi enggau orang iti, indu orang bansa bukai. Nya ti ngasuh ati indai iya tu tadi telih agi. Ya. Nya ti ngasuh ati indai iya tu tadi tusah agi. Ati apai iya pun tusah. Apai iya ti rindu ka Esau tu tadi lebuh iya meda anak iya ngaga pilihan jadi enggau orang bansa bukai. Ati iya tusah. Ati iya telih. Ati iya sedih. Apatah lagi indai iya tu tadi laban nya mengumbuan pengalaman laban iya lebih rindu agi ke Jakob. Nyadi dalam Tuhan Jesus. Pilihan dalam pengidup kitai nya tadi. Tuhan meri pilihan ngagai pengidup kitai. Ya. Esau enggau Yakub datai ba satu tahap di mana seduai iya ngaga pilihan ke diri empu. Ya, seduai iya diberi hak ngaga pilihan ke diri empu. Ya, seduai iya diberi kuasa ngaga pilihan ke diri empu. Ya. Nyadi, nyau datai ba satu tahap lebuh aa Isak tu tadi nyau deka mati. Nyau tuai amai. Ya, nyau tuai amai. Ya. Dia iya lalu ngangau ke anak iya Esau, you see, Esau deka ngau ke dulu. Ko iya, aku nyau ka mati, nyau tuai amai. Aku deka ke nuan ngasu ke aku anak, ko iya. Permintaan apai iya paling terakhir. Ya, aku deka nuan ngasu lalu ngiga jelu ke aku lalam laban aku rindu amai makai jelu. Rindu angan enda nemu nama jelu lah. Ti kita Iban kan jelu babi, babi kampung nya tadi meh kita kerindu kitai. Ya. Lalu iya ngasuh anak ke tuai nya tadi ngasu. Ya. Dalam masa yang sama, indai iya benama Rebekah tu tadi, indai Jakob ninga utai ti disebut apai iya. Ya. Nyadi ba keterubah iya tadi sekali lebuh Jakob tu tadi Esau tu tadi pulai ngasu. Lalu Jakob tu benung berapi. Kita enda keterubah iya Esau lenyau hak kesulungan. Ti kita macha dia, Esau tu enda tentu peduli ke hak iya. Nadai aku kira ke hak aku nyadi anak tuai nya, ko iya dalam Bup Kudus nya. Au, janji iya perut aku tu lapar. Aku ditu ka makai, nyuka mati ko iya. Lapar nyuka mati enda kala ga orang ti sekali sehari dua hari lapar je tadi lalu ka mati. Ya. Kitai ka ke sesuatu yang cepat mengenyangkan kitai tapi nya memberi masa ti paling singkat ngemuaska pengidup kitai. Ya. Nya Esau karakter iya. Kitai ka ke utai nya tadi instant, mi segera. Nya alai ti kitai makai mi jampat kitai lapar. Ya. Ari kitai ke makai asi enda. Nyadi mayuh dalam kehidupan kitai, kitai ka tu tadi Tuhan saut sampi aku tu enggau jampat. Tuhan saup pergumulan aku tu enggau jampat agi kitai datai ba nya. Ya. Nyadi nya utai ti nyadi enggau Esau tu. Eh aku nadai peduli ke aku tu hak aku nyadi anak tuai. Aku nadai peduli ke utai nya. Janji perut ku lapar diatu, aku ka kenyang. Diatu mega laban aku beguna ke utai nya diatu. Utai ke dudi nya dudi meh engka nya kira runding iya tadi. Nya andaian aku. Ya. Nyadi satu, iya lenyau hak kesulungan tapi enda menitik ke beratkan iya sebagai anak tuai. Eh, kapa ku lenyau reta nya. Kapa ku lenyau hak nya. Ya. Nya satu. Lalu maya nya kita meda pengerindu landik enda ti baka diatu sigi nyadi chef tu nya nya tukang masak besai. Nama nya tadi Jacob tu tadi. Laban iya rindu berapi tu ai. Rindu amai iya berapi. Ya, laban iya selalu semak enggau indai iya. Nya alai kita anak dara sebedau kita belaki semak enggau indai kita belajar meh berapi, belajar meh manuk utai. Ya, belajar meh te nya. Ya. Laban nya, iya rindu berapi. Lalu datai Esau tadi, lalu nya meh iya nyau anak hak kesulungan. Lalu kedua datai kitai ba cherita iya ke nyau ka nyu tuai tadi iya madah Isak te madah alai nuan ngasu. Lalu indai iya ninga utai ti di sebut apai iya tu tadi. Dia iya lalu ngasuh nama nya tadi Jakob tu tadi nyendiaka pemakai laban iya enda nemu ngasu kambin ti empu nama nya laban sida iya mayuh kambin ti domba. Lalu iya ngambi anak kambin ti pemadu iya manas. Tau ulih ke nangkap kambin laban iya dalam kandang dia nyamai nya enda siga. Ya lalu dibai iya ngagai indai iya. Dua indai iya bekerjasama indai iya manduk ke iya laban indai nemu nama asai ti deka dipakai apai iya. Exactly ya. Nyadi dalam Tuhan. Kedua, kita meda nya tadi. Peluang bisi. Esau tu tadi, Jacob tu tadi kira ke ngiga peluang. Ya. Peluang nya tadi udah iya manduk. Ya, kitai meda Isak merekat ke Jacob. Sebenarnya Isak tu tadi, oh Isak, Isak merekat ke Jacob. Oh, Sebenarnya Jakob tu tadi enggai, ya. Laban iya agi irau. Iya nangi ke apai iya tadi. Enti apai aku nemu ku iya ba ayat ke 27 ayat ke 12. Tang ku Jakop bejaku enggau indai iya, Nuan nemu, Esau bebulu, tang kulit aku alus. Kada enda apai deka nganu ngama aku lalu aku baka ke nipu iya lalu minta diri kena sumpah ukai bulih berekat. Nyadi dalam Esau te tadi iya bisi perasaan takut. Iya bisi nangi. Reti nya tadi iya bisi Enggai besalah tauka enggai ngerampas hak utai nya semadi laban nya diansak indai iya. Nadai iya madah tang semua utai nya disediaka indai iya. Jelu dipandukka indai iya, baju. Baju ke selalu dipasukka Esau nya mega dipasukka iya ngagai anak iya ke benama Jakob tu tadi. Ya. Nya nyu mandakka cherita tu tadi kita ulih macha ba Pemungkal 27 nya tadi cherita iya. Ha. Nyadi, tang lebuh iya bejaku datai mai pemakai ngagai apai iya ke benama Isak, dia apai iya lalu nanya bejaku munyi tu, ya, ayat 22. Jakop lalu mansang semak ngagai apai iya Isak lalu ngama ngama iya lalu bejaku, Nyawa nuan munyi nyawa Jakop, tang lengan nuan asai lengan Esau. Apai mesti nemu kan. Nuan bulih baka aku tu ngena baju baka baju aun ke ni. Tapi suara aku aku enda ulih nipu suara apai aku. Ya. Nyadi apai nemu suara nya suara Jakob ya taja pa iya ngena baju ya. Satu suara iya agi ngesan. Nyadi ku merejuk ke baru Isak, ayat 27, lebuh Jakop mansang deka nyium apai iya, Isak lalu tesiumka bau gari ti tekena Jakop. Isak lalu merekatka Jakop, ku iya, Ha, peda tu. Pemanah bau anak aku nyau baka bau padang ti udah diberekatka Tuhan. Awakka Tuhan meri nuan ambun ari langit, lalu ngasuh tanah nuan ami. Keterubah iya Jakop nerima berekat datai ari Isak apai iya. Ya. Isak lalu tesiumka gari ti dikena Jakop. Isak lalu merekatka iya. Ya. Ya. Tuhan awakka Tuhan meri nuan ambun ari langit. Keterubah iya tadi apai iya Jakop tu apai iya Isak tu tadi merekat Jakop awakka anak tu tadi baka nama awakka anak tu diberi embun ari langit lalu ngasuh tanah nuan ami. Reti nya tadi semua utai ke dikereja, semua utai ke diadu, semua utai ke digaga nama tadi Jakop tu tadi mujur magang. Nya berekat keterubah iya diterima Jakop ari Esau. Nyadi kitai meda awakka ok ku nyambung nya baru awakka Tuhan meri nuan ambun ari langit lalu ngasuh tanah nuan ami awakka Tuhan ngasuh nuan bulih gandum Tuhan ngasuh nuan bulih gandum enggau wain awakka orang bansa bukai bekereja ke nuan lalu awakka orang meremi di mua nuan Satu orang bansa bukai deka bekereja ke nuan. Ti baka diatu kitai meda nya. Ya tetarik Tuhan apai besampi ke awak ke tarik bisi skill sebagai entrepreneur, usahawan, orang ti bedagang, ya, orang ti tarik mengusahakan sesuatu. Nya alai Tuhan meri ya laban nya jaku berkat ti datai ari Isak Iya nyadi nyali semua iya mayuh jelu tupi, iya semayuh chapi, iya mayuh unta, mayuh kambin kitai meda nya legi. Ya. Laban nya jaku berekat ti datai ari Apai iya ngagai iya. Ya. Awakka nuan merintah semua kaban belayan nuan lalu awakka peturun indai nuan meremi ngagai nuan. Awakka orang ke nyumpah nuan tulah magang lalu awakka orang ti merekatka nuan diberekat magang. Wow, anang main-main. Jaku Tuhan ti datai ngagai Jakop, Lak ke orang ti nyumpah nuan disumpah magang, lak ke orang ti merekat nuan diberekat magang. Haleluya. Tuhan merekat iya. Tuhan merekat kitai lebuh kitai merekat orang ti arapka nuan. Tuhan merekat kitai lebuh Tuhan merekat hamba nuan merekat hamba Tuhan. Orang ti gawa ke Tuhan, orang ti sama menyadi nuan dalam Kristus. Nya alai berekat meh menyadi nuan, lalu nuan deka diberekat. Ya, tak ingat, anang sekali nyumpah iya. Anang sekali bejaku gosip tentang iya. Anang sekali bejaku utai ti jai tentang iya. Laban nya endang jaku Tuhan. Jaku sumpah nadai pansut ari jaku kitai ti arapka Tuhan. Amen. Okey. Nya keterubah iya. Nama nya tadi? Jakob nerima jaku berekat ti datai ari apai iya empu. Ya. Kedua, ya, lebuh iya udah besai lalu ketegal kita enda ngambi cherita Esau iya tadi ke pedis ati, au lalu Esau lalu pedis ati lebuh iya pulai ngasu iya lalu pedis ati lalu iya minta berekat ari apai iya. Lalu apai iya madah nadai diberekat agi nuan deka idup enggau pedang Nuan ka idup enggau belaya baka baka enda nyalah-nyalah baka pengidup Ismail ka pengidup Esau tu tadi. Idup enggau pedang, idup enggau laya, ya. Idup enggau kepahitan, idup enggau ati ti ngeransi, ati ti selalu ringat, ya. Menyadi dalam Tuhan Jesus. Keterubah iya jadi enggau orang bansa bukai. Kedua pengeringat apai iya datai ngagai iya. Ketiga pengeringat indai iya datai ngagai Esau. Lalu keempat dia berkat ti diterima iya ukai nya berkat. Tang jaku ti pansut ari apai nya, iya beridup enggau tusah, enggau pedang, enggau laya. Ya. Nyadi, bemula nya kompleks ba dua iku diri menyadi. Udah lama utai tu nyadi. Ya, ari keterubah iya. Nya alai kitai meda ditu aa ba 36 ayat 27 ngagai 36 dia Esau bejaku munyi tu. Ku Esau bejaku, Tu kedua kali iya udah ngakal aku. Indah nama iya deh Jakop. Iya enchuri waris aku ti nyadi anak tuai, lalu diatu iya udah enchuri berekat aku. Wow. Menyadi diri empu. Iya enchuri, ku satu. Nama iya Jakop, reti nya penchuri. Menyadi iya empu melabelkan Jacob tu tadi penchuri. Satu iya enchuri hak kesulungan, dua iya enchuri hak berkat. Dua kali pengawa dikereja iya. Ya. Tang semua utai nya ukai dikereja Jacob ti kita meda. Semina utai nya laban peluang datai lalu kedua laban indai iya ngasuh iya. Nyadi ba anak mit tu tadi iya bisi ngasaika ati nangi ngasika Tuhan. Laban iya purih pantih ba Isak, ya, Abraham Isak. Okey. Kitai meda pengidup Jakob diatu. Tinggalka kitai pengidup Esau, kitai mega laban kunsi aku ba pengidup Jakob. Udah nya lebuh Jakob nya udah besai tuai lalu udah kejadian kedua tu tadi ketegal belaya iya enggau Esau, Esau lalu mutus ati enti apai aku udah mati ila, ila aku deka munuh menyadi aku ke benama Jakob tu tadi. Dendam kesumat. Ya, dendam. Iya bedendam, iya pedis ati, iya ringat, ya. Lalu iya ka munuh. Lalu apai enggau indai Jakob tu tadi ninga, apai seduai ninga. Lalu iya ngasuh Jakob tu tadi ninggalka menua sida iya ba menua Besel tu tadi lalu bejalai ngagai menua aki sida iya sepiak indai iya, iya nya Rebeka. Ingat kitai lebuh Abraham ngasuh Isak tu ngiga bini, ya, nyadi bini iya nya tadi Rebeka orang ke ari menua siti nyin, ya. Ari menua Mesopotamia. Okey. Nyadi dia Esau lalu ngejang. Iya udah tuai, iya ngaga keputusan kediri, enda kala bejalai jauh, enda kala bekuli, enda kala laban iya semina iya rindu diau ba rumah aja. Tang sampai ba satu tahap iya harus ngaga keputusan diri empu. Ya. Enda ulih nitih utai ke dipadah ke apai enggau indai iya agi udah tu. Iya harus berdikari. Iman iya harus dibuktikan. Nama utai ke dipeda iya ba apai iya, nama utai ke dipeda iya ba indai iya, nama utai ke didinga ba ari apai enggau indai iya ngelama tu, diatu iya mai pengidup nya pansut ari ruang bilik iya. Kitai ke apai indai tu semina ulih ngajar, semina ulih bejaku, semina ulih kutap-kutap, semina ulih mai anak anak kitai datai nurun sembiang ngagai gerija tiap hari minggu, anak nurun gerija dani tumu, jampat begari, kitai laun lagi. Anak datai enggau ambassador, anak datai enggau sekolah minggu, anak datai enggau pengawa kem gereja. Kitai semina ulih madah baka nya aja. Tang sampai pada satu saat ba umur sida dianggap chukup ngaga keputusan ke diri empu, dianggap matang ngaga keputusan diri empu, sida iya harus melangkah keluar ari lingkungan pelukan apai indai sida iya. Betul? Ya. Lalu semua utai ke didinga sida iya ari apai indai iya, semua utai ke dipeda ari apai indai sida iya, Nya meh utai ke dibai iya pulai melangkah ngidupka diri. Ya, satu keputusan datai ba satu umur, ya, nuan harus ngaga keputusan ke diri empu. Pengarap ke bisi abai ari apai indai nya nulih diturun au ngagai anak kitai. Sida iya harus ngaga keputusan ke diri empu. Sida iya harus ngaga. Nama tadi bejalai kediri empu bepanggai ba utai ti udah ditemu sida pengelama sida iya begulai enggau kitai. Anak, kingatka tu. Nuan betanggungjawap ngagai pilihan nuan lebuh nuan datai ba satu tahap umur nuan. Iman ari apai indai nuan nya enda ulih diturunka ngagai nuan, enda ulih diwariska ngagai nuan. Ya, nuan harus bertanggungjawap ngagai pengarap nuan empu. Keputusan nerima Tuhan Jesus nyadi Tuhan enggau Juruselamat nya keputusan peribadi nuan, ukai keputusan apai indai nuan. Ya, baka kitai mega. Nya keputusan diri empu. Tang, tau ga sapa indai semina membimbing, semina madah, semina meransang, semina mengansak kitai. Lalu keputusan nya, pilihan nya ba kitai empu. Nya meh utai ti nyadi ba pengidup Jakob tu. Iya enda kala ninggalka jauh ari apai indai iya, tang diatu iya ngejang. Lalu lebuh iya ngejang pemanas iya tadi, lebuh kitai meda nya tadi, Ba 28 ayat 28 tu tadi. Awakka Allah Taala ti pemadu bekuasa, 28 ayat 3. Awakka Allah Taala ti pemadu bekuasa merekatka nuan lalu ngasuh nuan beranak betelesak. Kedua kali kita tadi, apai iya Isak memberkati Jakob lebuh iya deka ninggalka rumah. Lalu nurunka mayuh bengkah bansa, awakka Iya merekatka nuan enggau peturun nuan baka Iya ti udah merekatka Abraham. Lalu awakka nuan bempu menua ti udah alai nuan diau, lalu udah diberi Allah Taala ngagai Abraham. Isak lalu ngasuh Jakop mupuk ngagai menua Mesopotamia, ngagai Laban, anak Betuel, orang Aram, menyadi lelaki Rebekah, indai Jakop seduai Esau. So, Apai iya, Isak tetadi ngasuh anak iya, Jakob tetadi ninggalka ruang bilik laban enggaika belaya, enggaika bebunuh. Ya, ti kitai meda ba sebedau 46 ayat 27 46. Ku Rebeka bejaku enggau Isak, Aku nyau lejuk begulai enggau indu orang bansa bukai ke jai enggau Esau. Ti Jakob jadi enggau orang indu orang Iti, manah agi aku mati. Reti nya tadi perasaan indai tu tadi Iya begulai enggau menantu iya sengsara amat iya. Wow. Tusah amat ati iya. Bini Esau tu tadi enda manah ku indai enda manah enggau Esau empu. Ya. Nya alai gaga pilihan tepat. Gaga pilihan ti betul. Bala anak kitai ke bujang, bala anak kitai ke dara, ya. Peda belajar ari cherita Esau enggau Jakob tu tadi. Okey. Kedua kali Esau nama nya Jakob memberkati anak iya lebuh Jakob tu ninggal ke sida sebilik iya. Aku mandak ke cherita nya tadi, dinya Esau lalu bebini baru, lalu kita datai ngagai Jakob bemimpi di Betel. Keterubah iya Jakob tu tadi mengalami pengalaman peribadi bersama dengan Tuhan lebuh iya kediri. Wow. Ti iya begulai enggau apai indai iya, iya nadai pengalaman peribadi begulai enggau Tuhan. Ya, tang lebuh iya nyu pansut, iya nyu bejalai kediri empu, lalu datai iya ba Betel. Iya lalu bemimpi, lalu meda tangga siti nurun ti kitai meda ba uh, Pemungkal 28 ayat 10 ya. Nya tadi ya sampai ke ayat ke nya panjai 21 kita meda ceritanya dia Jakob bermimpi di Betel. So lebuh iya nyudah ke diri bejalai ke diri empu nya alai aku madah tadi keputusan kitai ti udah matang nerima Tuhan nya keputusan peribadi, pilihan peribadi. Jadi lebuh iya udah ngelengka ari apai indai iya, ari jagaan apai indai iya, lalu iya bejalai ke diri, dia iya betemu enggau Tuhan secara peribadi. Personal encounter iya pertama iya bemimpi. Wow. Bemimpi meda tangga datai ari serega. Aku macha ke kitai. Ayat 10. Jakop angkat ari Beer-seba, mansang ngagai menua Haran, ayat 10, 28 ayat 10. Pada mata hari lemai nya, iya datai ba siti endur ti kudus ke. Lalu bemalam dia, iya gali lalu deka tinduk, lalu iya bepanggalka sigi batu. Peda ayat 12. Iya bemimpi meda siti tangga berindik ari tanah nyentuk ngagai langit, lalu bala melikat nurun niki nengah tangga nya. Bala melikat nurun niki nengah tangga nya. Allah Taala kita nya Allah Taala Emmanuel. Amen. Udah nya iya lalu meda Tuhan bediri ngimbai iya. Udah nya. Iya meda Tuhan bediri ngimbai iya. Nyangka pengelama ngelama tu lebuh iya begulai enggau apai iya indai iya semina ninga cherita aja. Ya, pemanas Tuhan Abraham, pemanas Tuhan Isak nya tadi. Iya ninga cherita orang aja. Tang diatu lebuh iya bejalai, lebuh iya ngidup kediri, lebuh iya bejalai kediri ninggalka menua apai indai iya, iya betemu enggau Tuhan secara peribadi. Wow. Ya. Iya meda satu iya meda tangga, dua iya meda melikat, tiga iya meda Tuhan empu bisi ngimbai iya dia. Wow. Pengalaman pertama anak ti dikumbai kitai nya tadi, oh itu pengawa orang indu berapi tu. Nyangka nuan tu tak setengah indu setengah laki. Nyangka baka nya. Pandangan pesimis ngagai Jakob tu. Laban iya diau di rumah nya. Ya. Tang peda kita utai ti nyadi ba pengidup iya. The moment iya melangkah keluar, ba saat nya meh lebuh iya tinduk bemimpi, iya betemu enggau Tuhan secara peribadi. Ya, ukai sekali nya pertama di Betel. Ya, Jak 28 ayat 10 sampai nya. Ku Tuhan bejaku ngagai iya, Tadi apai iya satu memberkati iya. Kedua juga memberkati iya. Tu Tuhan empu bejaku enggau iya. Ya. Ku Tuhan bejaku enggau iya, aku tu Tuhan Allah Taala ke disembah Abraham enggau Isak. Isak nya apai iya, Abraham nya aki iya. Lalu Tuhan empu bejaku enggau iya, Aku deka meri menua ti alai nuan gali tu ngagai nuan, enggau ngagai peturun nuan. Peturun nuan deka ngemayuh abus tanah di dunya. Sida deka nangkir rampa menua sida ngagai semua endur, lalu Aku deka merekatka semua bansa ngena nuan enggau peturun nuan. Ayat 13, Ingat, Aku deka seruran enggau nuan, lalu nyaga nuan di sebarang endur nuan bejalai, lalu Aku deka mai nuan pulai baru ngagai menua tu. Aku enda ninggalka nuan sebedau Aku tembu ngereja semua utai ti udah disemaya Aku enggau nuan. Aku enda ninggalka nuan sebedau Aku tembu ngereja semua utai ti udah disemayaka Aku ngagai nuan. Menyadi dalam Tuhan Jesus. Ya, taun tu taun kita ngetau. Taun tu taun kita nerima juluk ati Tuhan. Lebuh Tuhan meri juluk ati ne, Iya madah, Aku enda ninggalka nuan sebedau Aku tembu ngereja semua juluk ati Aku ba nuan. Tuhan bisi juluk ati genap iku kitai. Tuhan bisi juluk ati ba Jacob. Tuhan mega bisi juluk ati ba gereja kitai, ba pengidup kitai secara peribadi. Ya. Tuhan empu bejaku enggau iya. Pengalaman pertama Jacob betemu enggau Tuhan ba Betel lebuh iya tinduk kediri. Iya bemimpi lalu iya betemu enggau Tuhan. Ya. Lalu tujuan Tuhan tu tadi iya selalu deka mai Jacob tu pulai ngagai menua asal iya. Iya nya tadi iya meri Jacob tu tadi kesempatan untuk explore menua, ngiga pengalaman, ngiga peneleba. Ku ingat mai kelia. Ya enti kitai agi ba umur sapa umur lahir 70-an kini sampai mungkin 80-an kenya. Jadi lebuh kitai nyau bujang kitai selalu ka bekuli nitih ke orang bekuli. Ya. Jadi reti nya apai indai kitai udah berani ngelepas ke kitai. Maya nya meh kitai ngidup kediri. Ya. Maya nya meh nama utai ke diajar apai indai kitai nya tadi dibai kitai value Nilai kehidupan ajar apai indai kitai tadi selalu dikingatka kitai lalu nya meh ketebaik kitai. Ya. Nyadi, nya utai ti nyadi ba pengidup Jakob. Pertama, iya betemu enggau Tuhan ba Betel. Ya. Iya meda tangga, iya meda melikat, lalu iya meda Allah Taala empu, lalu Allah Taala empu bejaku enggau iya. Aku enda kala estimate kitai. Iya apai indai iya mungkin meda keterbatasan iya. Tapi Tuhan enda meda keterbatasan iya. Ya. Enda didapikan ba gereja kitai bisi pengalaman-pengalaman ti baka nya. Lalu Tuhan mega akan betemu secara peribadi enggau nuan. Tuhan deka ngayanka iya empu ngagai nuan. Ya. Tuhan deka ngasuh jaku ke dibacha iya nya tadi real nyadika rima ngagai nuan. Nyadi idup lalu bejaku kutap-kutap ba pengidup kitai. Ya. Jaku Tuhan nya ngansak ati kitai. Okey, nya ketiga iya tadi, jaku berkat ti datai ari Tuhan empu datai ngagai Jakob. Keempat, ya. Ti kitai meda Jakob tu datai ari ngagai menua aya iya Laban, lalu dia kitai meda iya deka jadi enggau anak Laban tu tadi, ya. Rebeka. Rebeka nama ukai. Sekejap ah. Rachel, sorry, sorry. sorry. Rachel seduai Leah. Ya, Leah tu anak biak uh, Laban, lalu Rachel nya anak tuai. Ya, ting kitai nya tadi, kira melangkah bendul nya tadi. ya aku tunda ya. Ya. Leah tu anak tuai. Au, Rachel tu anak biak Laban. Laban nya tadi menyadi menyadi uh, temnya Rebecca, indai indai Jacob. Ya. Jadi, iya besanggup bekereja tujuh taun nganti diri empu bulih ulih jadi enggau Rebeka. Tang udah tujuh taun nya datai timpuh, ya. Ayat 29 eh. Bagi 29 kita meda. Ya. Jakop bekereja ke Laban kena iya ngulihka Rachel seduai Leah. Bagi 29 ayat 15 sampai panjai cerita dia sampai ayat 29 30. Jadi ba nya tadi iya sanggup bekerja tujuh taun. Tang ba tujuh taun udah genap tujuh taun ukai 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 Rachel tu ulih iya. Dia laban mungkir janji lalu meri iya anak iya ke tuai nya Leah. Lalu dia kitai meda Jakob enda puas ati. Lalu iya madah tuju aku satu aja, aku semina ka jadi enggau Rachel. Nyadi udah Leah jadi enggau iya, udah ambis gawai tikah nya tadi, dia baru Rachel diberi iya. Iya sanggup gawa tujuh taun da. Tujuh tambah tujuh, 14 taun. Nyadi ko Oh, tujuh tujuh, 14 lah kan. 14 tahun. Jadi ko statement tu ingat kita, penantian satu penyiksaan. Tapi bagi uh, Jacob tu, penantiannya adalah satu kepuasan. Dia madah tujuh tahunnya bakal dua hari. Wow. Ya, ia nak ngasai ke nganti tujuh tahunnya terlalu lama. Ia sanggup bekerja ngau ayak ia Laban, Laban ia ke jadi ngau Rachel, nambah ke tujuh tahun dah. 14 taun iya udah bekuli enggau aya iya ke benama Laban. 14 taun. Nya alai anang tergesa-gesa. Ya. Enti ke meda kerita pengidup Jacob tu tadi, iya orang ti sabar. Taun adalah ukuran kesetiaan iya enggau Tuhan. Ya. Iya sanggup ya nganti lama. Ya. Udah iya udah 14 taun nya baru iya jadi enggau Rachel. Tambah enam taun da, 20 taun iya gawa enggau enggau aya iya Laban nupi jelu bedus. Ya, nupi jelu bedus. Nyadi, dia kitai meda, 20 taun deh nya jaku Tuhan madah nuan deka pulai baru ngagai menua asal nuan. Wow. Jaku Tuhan madah, Aku deka mai nuan baru pulai ngagai. Sampai ba satu tahap, lebuh 20 taun nya tadi iya sebenarnya diayahka. Iya sebenarnya tadi ditipu, sepuluh kali gaji iya ditukar. Wow, betul-betul majikan tu enda tidak berhati perut. Enda adil amai enggau iya. Sepuluh kali nuan udah ngubah gaji aku, ku iya tu bekereja enggau aya iya laban nyadi orang ti pengibun bedus. Pengibun kambin, lalu ketegal iya deka jadi enggau anak iya ke benama laban tu penama Rachel enggau Leah. Iya sanggup bekereja, tapi dalam iya bekereja iya mengasaika tekanan, iya mengasaika ditipu. Lebuh kitai bejalai kediri begulai enggau Tuhan, kitai ngasaika diri empu diayahka orang bukai, ditipu orang bukai. Mungkin orang enda adil, mungkin orang enda manah, Ya, mungkin nya meh pengalaman nuan baka pengalaman ti asai ke Jakob tu tadi. Tang sampai satu tahap nya tadi dia Tuhan ngingat ke iya baru, pulai nuan baru ngagai menua asal nuan. Cukup. Ya. Tuhan deka mai iya pulai baru ngagai menua asal iya. Tuhan sebenarnya ka ngelari ke iya enggai ke iya belaya enggau Esau enggai ke seduai bebunuh. Tau? Tujuan apai indai iya tadi enggai ke iya bun mati, seduai iko ja bela-bela mati. Charut, rusak, hancur rumah tangga nama nya tadi Isak entara seduai iya Rebekah lalu iya ngasuh siku tu bejalai. Tang 20 taun iya bekuli menyadi. Iya harus menyelesaikan pertikaian iya. Menua ti endur apai indai nya tadi iya nya menua pertikaian entara dua iku menyadi. Tapi iya enda ulih mujur ba pengidup iya enti iya enda menyelesaikan pertikaian pertelingkahan laya lama seduai menyadi iya empu. See? Ba menua din 20 taun nya tadi ya. Iya begulai enggau aya iya, macam-macam pengalaman dilalui iya, tapi Tuhan nya setia dalam pengidup iya. Ti pagi tu, Tuhan bejaku enggau nuan. Bisi pertikaian keluarga tauka layak ruang bilik tauka layak enggau orang bukai ti bedau diselesaikan manas kitai baka Jakop. Datai ba satu tahap, timpuh 20 taun seduai iya bedendam, seduai iya belaya. Bah, datai ba saat nya, iya deka mulai ke baru ngagai menyadi iya ke benama Esau. Wow! Peda, poin tauka klimaks kunsi aku iya nya ba lebuh Jacob bibat enggau Tuhan ba panel. Ya. Keinginan ati Jacob tu tadi iya nya iya deka pulai baru ngagai Esau. Tapi penuh enggau perasaan takut, penuh enggau perasaan irau, penuh enggau perasaan nama meh utai nyadi ba pengidup aku, ku iya. So, lebuh iya udah mutus ati madah ngagai Laban iya deka ninggalka menua Mesopotamia nya tadi, lalu deka mai bini enggau anak iya, unta, chapi, kambin, lembu, Au, semua reta tengkira iya, ulun iya ti ke bisi iya, mulai ke diri empu ngagai menua asal. Ya, nya pun iya charut enggau menyadi aya iya ke benama Laban. Ya, tang iya udah mutus ati chukup 20 taun tu aku bejalai. Aku ka pulai baru ngagai menyadi aku. Aku ka minta ampun ngagai iya. Si, ukai Esau ti minta ampun, tang Jakob ti minta ampun ngagai menyadi iya dulu. Lalu iya bergumul baka ni enda maka ke menyelesaikan masalah tu kan. Iya kan takut ngagai siku nya tadi. Enti belaya, enti bebukut sigi alah iya. Laban iya semina orang family man orang tu. Ya. Siku nya kering, teleba ngasu, teleba nimbak, ya, teleba ba kampung, teleba nempuh pengidup ti mar. Iya tahan lasak tang tudah iya deh. Tang lebuh Tuhan negu pengidup iya, iya berasil taja iya bekuli 20 taun nya tadi. Taja mayuh hula halangan cabaran ti ditempu iya. Tang ba satu titik kehidupan iya, puas aku ku iya. Aku mesti pulai. Ya. Puas aku merantau. Puas aku bejalai. Puas aku bekuli bekereja enggau orang. Puas aku nyadi anak kuli orang. Nyangka maya diatu aku pulai ngagai menua aku empu mengusahakan tanah apai aku, mengusahakan Kambing lembu ternakan apai indai aku lalu mai pengaya aku kin lalu ngaga utai ti manas ba menua aku empu. Ngagai kita ke bekuli menua jauh chukup menya bekuli pulai ngagai tanah kita empu kin kerja ke tanah kita kemansang ke tanah kita. Siti utai ti bulih pelajar kitai ya kitai enda selama-lama nya ulih bekerja enggau orang bukai. Ya prinsip ti belajar aku ari Jacob. Ya puas ku iya gawa enggau laban. Ya. Laban iya ka lebih agi maju, lebih agi mansang. Peda kitai datai lebuh iya dah sebenarnya iya bergumul ka ngulai kediri. Iya takut. Nama meh utai ke digaga Laban ngagai aku, eh ngaga ngaga Esau ngagai aku. Enda ke iya ka munuh aku. Nya alai iya nyendiaka semua kambin iya, chapi iya, unta iya, ulun iya. Dibagi iya, nuan dulu engka tu sepuluh meter, Nyangka tu nyin nyangka nya sebatu din jauh din ditusun iya bejalai begintir-gintir betemu enggau Esau iya pulai ngagai menua iya empu. Udah iya ngasuh bala sida nya bini iya dulu anak iya dulu dianjung iya betemu dia iya ninga rita ari bala ulun iya tadi. Esau deka datai kitu ku iya ngemai 400 iku soldadu orang ke enggau iya. Deka enggau nuan. Wow, 400 iku. Nama tuju nya 400 iku nya? Kada deka ngagai iya. Kada deka nangkap iya. Kada nya deka nangkap munuh iya. Wow. Iya lalu takut. Iya lalu irau. Dia iya ngatur semua pengeraja iya tadi deka dikena iya minta ampun. Wow. Chapi iya dikena iya. Nyangka jaku kita ditu tu kena kitai ya lah nya aku nyenda manah nyangka minta suap minta kasih oh tu aku minta kasih ke nuan amat amat tu sanu ampun ka aku ku iya. Aku udah nipu nuan ngambi hak kesulungan nuan sebagai anak tuai. Aku udah ngambi berkat ti diberi apai tua iya Isak ngagai nuan lalu ampun ke penyalah aku. Ampun tu semua reta pengeraja aku ti ulih aku 20 taun tu kena aku ngampun diri ngagai nuan. So, iya berusaha enggau naka ulih nama utai ke ulih dikereja iya enggau semua utai ke bisi iya. Satu target iya, iya semina deka pulai ngagai menua iya empu. Kedua, iya ka begulai enggau apai indai iya. Ya. Maya nya umur apai iya Isak 180 taun. Ya, iya mati. Nyadi dia Jacob tu tadi lalu nganjung semua bala utai tupi utai tanam iya dulu. Dia iya lalu tinggal ba menua siti nya tadi. Lebuh iya tinggal dia iya bergumul. Ya, iya bergumul nama meh utai ti nyadi. Iya irau nama utai ti nyadi ba masa depan iya. Iya enda nemu. Iya enda kala mengalami pengalaman ti baka nya. Ya, ka pulai ke diri empu ngagai menyadi. Ukai orang bukai nya, ukai munsuh. Diri sebilik, menyadi diri empu. Ya, ukai orang bukai, ukai munsuh. Orang paling dekat, darah getah diri empu. Tapi nya meh utai pergumulan dalam kehidupan nya tadi ngemulai ke diri empu, memulihkan hubungan entara menyadi iya empu. Iya enggau Esau, iya deka memulihkan hubungan nya. Ya. Iya deka ngemanahka, iya deka minta ampun. Tang minta ampun aja pun terlalu susah bagi iya. Ya. Iya takut weh. Kitai pun baka nya aku pechaya bisi pengalaman. Ya. Enti kitai meda. Lebuh iya udah kediri maya nya, dia iya lalu besampi. Iya lalu besampi. Okey. Kita meda ba 32 ba bagi 32 tu. Dia iya lebuh Jakop 32 satu. Lebuh Jakop benung di rantau jalai, bala malikat Allah Taala betemu enggau iya. Lebuh nya iya meda sida, iya lalu bejaku, Tu mih Allah Taala. Nya alai iya lalu ngumbai endur nya Mahanian. Jakop lalu iya lebuh iya bergumul maya nya iya ka pulai iya selalu betemu enggau Tuhan. Wow. Lebuh kitai ngasaika pergumulan kitai, kitai mesti datai ngagai Tuhan lalu dia kitai deka betemu tauka mengalami pengalaman begulai enggau Tuhan. Amen. Jadi kayakan kehidupan kitai tu bergaul enggau Tuhan, dipenuhi oleh hadirat Tuhan. Nya alai beguna amai kitai nya tadi datai semak ngagai Tuhan. Ya, begulai begempuru enggau bala ti sama arap, begulai besembiang. Anang ninggalka pengawa ti besembiang, anang ninggalka pengawa ti begempuru, kenuluka pengawa ti begempuru. Laban dia meh tua bulih pengering, dia meh tua bulih kekuatan, dia meh semua utai ti ngasuh tua lemi, ngasuh tua takut, ngasuh tua irau nya tadi diganti enggau pengering ti datai ari Allah Taala. Amen. Ya. Jadi tu utai ke manah ba Jakob. Iya selalu bisi pengalaman betemu enggau Tuhan. Ya. Iya iya nerima jaku berekat ari apai iya. Iya betemu enggau Tuhan ba Betel. Lalu lebuh iya nyau pansut deka betemu enggau Esau, iya betemu enggau Tuhan dulu. Tuhan ngayanka pengidup iya, ngayanka iya. Ya. Lalu ba ayat 22 Okey, 31 bagi 31 22 aku macha kitai. Malam nya Jakob angkat mai bini iya kedua iku nya simpan iya kedua iku enggau anak iya ke 11 iku lalu meraka Sungai Jabuk. Lebuh iya udah nganjung sida seberai meraka sungai nya, iya mega nganjung semua reta tengkira iya ke seberai. Tang iya empu ninggalka diri ba kem nya. Udah nya siku lelaki datai lalu bibat enggau iya nyentuk ngagai rerak tawas. Pagi hari siti, lebuh orang nya nemu diri enda ulih ngalahka Jakop, iya lalu mukut punggung Jakop, tulang punggung Jakop lalu tebelingkah. Ku orang nya bejaku, Anang megai aku agi, hari nyau tawas. Aku enggai ngelengkaka nuan enti nuan enda merekatka aku, ku Jakop nyaut iya. Sapa nuan? ku orang nya. Jakop, ku Jakop nyaut iya. Ku orang nya, ayat 28, ku orang nya, Nama nuan ukai Jakop agi? Nuan udah bibat ngelaban Allah Taala enggau ngelaban mensia, lalu nuan udah menang. Nya alai, nama nuan Israel. Amen. Nama nuan Israel. Lebuh iya betemu enggau siku orang lalu bibat dia, nama Jakop betukar identiti. Ari Jakop nyadi penchuri, nyadi Israel, siku orang ti dikumbai Israel reti nya pemenang. Siku orang ti menang ba pengidup iya. Iya menang ngelaban tuduhan iya ti nyadi enchuri. Iya menang ngelaban pengelemi iya. Iya menang ngelaban pergumulan iya. Iya menang ngelaban penakut iya. Iya irau, iya takut ke masa depan. Tang ba nya iya belaban enggau siku melikat tu tadi, enggau Allah Taala empu ke betemu iya. Lalu iya menang. Menyadi dalam Tuhan, lebuh kitai nyu megai siti-siti utai lalu besampi, Tuhan ngasuh kitai ngelepas. Lalu kitai enggai ngelepaska nya. Sampai ku madah munyi tu, there is certain point. Dalam kehidupan kitai lebuh Tuhan negu poin nya, lebuh Tuhan negu area nya, baka Jakob ditegu dipalu ba punguh. Ha? Dia Jakob lalu ngelepaska orang nya lalu Allah Taala lalu bejaku mengistiharkan nuan ukai Jakob agi, nuan Israel. Nuan ukai pencuri agi, Nuan Israel ti pemenang ngelaban tuduhan nuan ti nyadi enchuri. Nuan ukai penakut agi. Nuan ukai orang ti lemi agi. Ya. Iya betukar identiti. Nya alai dua Korin lima ayat 17 madah, Iya ti lama udah lenyau, iya ke baru udah datai. Lebuh kitai nerima Jesus nyadi ke Tuhan enggau Juruselamat kitai, iya ke lama nadai agi, iya ke baru udah datai. Identiti iya betukar. Iya, penakut iya ngelama ditu ke minta ampun nyau nadai agi. Iya berani mansang ke mua. Iya berani melangkah ke depan. Masa depan nya utai ti enda pasti ba kehidupan iya. Tang lebuh iya menang, belaban, beberap, bebukut, begusti kini, enggau siku orang ba tengah malam nya lebuh iya udah besampi, dia semua pengelemi iya. Ya. Semua pengelemi iya dialahka nyadi dalam Tuhan Jesus. Ya. Kadang-kadang kita ngasai roh kita ka tang tubuh kita lemi, betul? Oh Tuhan aku ka besampi. Oh Tuhan aku ka berpuasa ngepun ke taun tu. Oh Tuhan aku deka macha jaku nuan ngepun ke taun. Tubuh roh kita deka tang tubuh kita lemi ke jaku Tuhan. Ya. Keinginan kitai ka tang tubuh kitai nya lemi, mayuh utai ke nagang kitai. Tang Jakob mutus ati. Iya datai ke mua kediri, begulai enggau Tuhan, berandau enggau Tuhan, mencurahkan isi ati ngagai Tuhan. Lalu semua nya dengkah iya ba mua Tuhan. Datai ngagai aku kita ti ngema ma ti berat. Aku deka ngasuh iya lempung. Amen. Nyadi Tuhan deka ka kitai datai ngagai iya. Ya, iman nya adalah peperangan bagi iya. Iya begunaka iman kitai datai ngagai Tuhan. Jakob datai ngagai Tuhan secara peribadi, betemu enggau Tuhan. Wah, nya alai lalu semua utai ti ngasuh iya nyata berat ba pengidup iya. Ti pagi tu, nyangka nuan beperang enggau penyakit kanser. Nyangka nuan beperang enggau mayuh macham utai ba ruang bilik nuan. Nyangka nuan beperang belaban enggau mayuh utai. Aku enda nemu, kita empu nemu nama keadaan kita. Aku pun kita pun enda nemu nama utai ke dilaban aku. Tang lak ke kitai sampai ba panel siti tempat iya betemu enggau Tuhan, iya berandau, iya nyerahka diri Tuhan lalu Tuhan menyelesaikan segala-galanya. Wow. Menyadi dalam Tuhan Jesus. Haleluya. Kitai mayuh pengelemi. Tang lebuh kitai datai ngagai Tuhan, pengelemi kitai nya diganti enggau pengering ti datai ari Iya. Awakka kitai baka Jakob. Bagi iya, Esau nya menakutkan. Tang lebuh iya udah ngalahka semua, Tuhan enda negu pengidup iya punggung iya empu. Iya lalu ngelepaska semua ketakutan nya. Lalu ngelepaska semua struggle iya nya. Lalu Tuhan bejaku, Mengistiharka nuan meh Israel. Nuan meh pemenang. Nuan enda dikumbai Jakob agi. Nuan deka diberekatka Allah Taala. Ya, pagi tu, klimaks perjalanan kehidupan Jakob iya nya lebuh iya betemu enggau Allah Taala empu. Tuhan selalu ngayanka pengidup iya ngagai Jakob. Udah nya pun iya lebuh iya pulai baru ngagai Betel. Tuhan mega iya betemu baru enggau Tuhan dia. Lebuh iya ngambi mimpi tadi. Mula iya mimpi betemu enggau Tuhan dia. Lalu iya pulai ngagai Betel nya baru. Pengalaman pertama, Tuhan mai iya ngagai pengalaman pertama keterubah iya. Ngingatka iya, janji semaya Tuhan ti udah digaga iya ba Betel nya akan digenapi. Janji Tuhan ti ba CBC tu, ti udah digaga iya penuh gereja CBC tu, dia deka ngingatka kitai baru pulai ngagai janji semaya, ngubah, negu, lalu ngelawa, lalu negu. Tuhan deka nguna nya lalu ngingatka kitai baru. Taun tu taun kitai ngetau, lalu anang tekanyit, anang surprise ti Tuhan nya, aku pulai tu tadi. Ba menua Kamsung. Jadi lebuh aku bejalai nya tadi, aku nganyuh kerita ngagai rumah ipar aku, dinya kami lalu nepan perau mudik ulu. Lebuh aku pansut, peda aku pansut dua iku indu tuai orang nya tadi. Dia aku entudi seduai iya. Aku lalu berandau, pulai hari ni seduai ibu ku aku. Betuchi dua meko iya tiap bulan betuchi buah pinggang ku kami duai. Anak iya betuchi, indai iya betuchi seduai iya. Hari ni duai nyin kami ari ulu ke Tibas ku iya. Au. Udah berandau-berandau dia aku masuk, ulih aku besampi ke seduai ku aku. Ulih aku tanya bekunsi, aku lalu bekunsi. Udah aku bekunsi kami berandau sebedau datai ba pasar Puang Suang nya tadi ari sepital nyin. Lalu lalu ku ba tisi jalai aku mai seduai nerima Tuhan Jesus. Terima kasih Tuhan meri orang tu ku aku. Nyadi misi aku ke pulai cuti taun baru Cina tu siku dua iku diri menyanak ngelala Tuhan ba tisi jalai. Ati ku gaga amat laban ku ngingatka jaku Tuhan. Siku orang ngelala Tuhan, melikat Allah Taala. Oh, baka melikat Tuhan tu nurun niki tangga nya tadi. Gaga ati ketegal orang tu udah diselamatka Tuhan. Terima kasih Tuhan. Lalu sehari-hari nya ati ku penuh enggau pengaga, nyelai anai. Uh, nya meh pengaga Tuhan ba pengidup kitai lebuh orang nya udah diselamatka Tuhan. So, jadi ku enda nemu nama utai nyadi tapi ku pechaya duai udah nerima Tuhan lalu disampi lalu duai enggau pulai. Mupuk ku ibu ku aku, au anak, terima kasih gaga amat ati iya. Ya, laban bisi orang concern besampi ke iya. Ya. Nyadi dalam Tuhan Jesus. Nya utai ti nyadi ba menyadi kitai nya tadi Jacob datai ba panel enda nemu panel nya nama pergumulan nuan tapi nuan menang ngelaban semua penguji. Lalu Tuhan mai iya pulai baru ngagai menua iya lalu iya beampun iya lalu utai nya lalu mudah udah nya. Wow! Instead of Esau te tadi ka munuh iya, Esau te lalu merap anak iya lalu merap Jacob lalu sabak-sabak ti luar jangkaan. See, lebuh kitai ngatai ngagai Tuhan, utai ti paling mar daripada kitai, yeah, easy lah. take, take it easy. God will make it easy for you. Amen. Tuhan ngasuh utai nya mudah. Aku selalu ngasai penga, oh Tuhan mar meh utai tu. Tapi tiba-tiba eh, munyi ko tanya. Petik jari ja ko lebuh Tuhan bekerja. Tuhan lalu ngasuh utai nya mudah. Ya. Esau mai 400 iku orang nya dikena dikumbai deka nangkap. Tang semua nya tadi perhubungan menyadi dua iku menyadi tu dipulihkan. Lalu ari peturun Jakob tu tadi tengadaka 12 suku bansa. Wow! 12 suku bansa lalu melahirkan sebuah negara, iya nya negara Israel ke diatu. Nyadi bansa ti kuat, bansa ti landik, bansa ti bepenemu, bansa ti dikerinduka Tuhan, bansa ti mempengaruhi seluruh dunia. Wow! Nya meh utai ti nyadi ketegal jaku Apai iya, ketegal jaku Allah Taala. Lalu, utai nya mega ulih nyadi ba pengidup siku-siku kitai baka ke pagi tu. Amen. Tuhan bejaku enggau Jakob, Tuhan mega bejaku enggau kitai secara peribadi. Ngingatka kita, ngingatka aku. Wow! Lahir ari Jakob. Nyangka tak semina rindu ngereja pengawa rumah aja. Semina rindu berapi, semina merindu engka nya main toys kini main ayam tu jaku kitai diatu. Ya ba underestimate ke kemampuan iya tang lebuh iya udah bertemu enggau Tuhan, wow. Satu bangsa, satu negara, satu dunia dipengaruhi iya. Nuan enggau aku adalah Israel baru. Jadi naka tu dulu kunsi aku pagi tu. Aku besampi lak ke jaku Tuhan tu munyi ko jaku apai iya Isak. Anak, aku besampi, lak ka ambun labuh ari serega ninggang tanah lalu ngasuh utai nya ami. Purih pantih kitai ti udah ngangau, ti udah ngelala, ti udah ngaku Tuhan nya tadi enda akan ya enda kitai diasa ke iya, enda kitai lebu. Amen. Ya, nya jaku Tuhan. Jadi ku ngangau ke pastor datai ke mua kitu. Ya, nya meh cerita aku baka nusin serau ke saritu. Enda deh tanya. Tanya ensera Jakob. Terima kasih pastor. Okay, minta pejari ari Tuhan. Haleluya. Okay, aram kita berdiri. Lebuh kitai bediri, ingat ajal tu chukup bala badas ngagai kitai. Berapa iti utai dipelajar kitai ditu? Nombor satu terkingat kitai iya nya perangai apai indai. Indai Jacob Udah dipeda kita dia, iya bisi pilih kasih. Belajar ari nya. Dalam ruang bilik, nadai ruang diberi kita pilih kasih ngagai anak. Nombor dua, jaga hak. kitai sebagai anak tuai. Isau ketegal lapar. Ketegal lapar iya nyual hak iya empu. Anang ngemaruh ka hak kitai sebagai anak tuai. Eno limpang mimit suba aku kala ngajal bejaku ke pasal orang asal. Orang asal iya nya anak tuai. Jaga nyangka jemah ila aku nandu tu baru hak kitai sebagai anak tuai. Nama reti anak tuai? Udah nya kitai belajar ari Jacob. Okey, belajar ari apai indai. Belajar ari Jacob chukup badas utai diajar pagi tu. Ketiga kitai belajar ari Jacob. Sapa Jacob? Nama Jacob aja dikumbai penipu. Iya bekomplot enggau indai iya nipu menyadi iya ngambi hak anak tuai. Laban iya nemu kuasa. Laban ari asil nya lebuh iya nipu, iya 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 nerima berekat ari apai ti benama Isaac. Nya ti ngasuh iya nombor satu, iya lari tegal takut. Nombor dua, iya betanggungjawab enggau keputusan diri empu. Apai enggau indai ngasuh iya lari. Menyadi ka munuh, nuan lari anak, iya ngambi keputusan. Lalu bepun ari nya iya bedidikari. Ngelama tu iya begulai enggau indai iya. Diatu iya ngaga iya forced to be mature. Iya nang diansak awak ke betumbuh. Tang laban Tuhan udah merekat iya, udah bejanji, janji nya enda ulih ambi berekat terus datai ngagai iya. Tang kunchi semua utai nya nombor tiga lebuh iya bebaik enggau menyadi iya. Kunchi berekat datai. Leka jaku dendam nyadika penanggul, nyadika penekul, nyadika roadblock. Lebuh iya udah bebaik enggau menyadi iya. Enggau menyadi iya sapa tadi? Esau. Lebuh Jacob udah bebaik enggau menyadi iya, baru berekat ti diberekat ulih apai iya nya datai lalu nyadi ba pengidup iya. Diatu nama iya ukai penipu agi, Jacob. Tang diatu nama iya dikangau Israel, iya ti dipilih. Kunchi berekat datai lebuh kitai bebaik. Kemarahan nyadika penekul. Bebaik nyadika kunchi berekat datai. Ukai nya aja nama utai ti nyadi lebuh iya udah bebaik. Iya bisi personal encounter enggau Tuhan. Pertemuan peribadi enggau Tuhan. Penting utai ke dipelajar kitai ba is ba Jacob tu iya nya ngasuh pengidup kitai amat ngasaika pemanah Allah Taala iya nya lebuh kitai bisi pertemuan peribadi enggau Tuhan. Reti jaku nya ngelala iya secara peribadi ba pengidup kitai. Lalu nya ti ngasuh peneka Allah Taala nyata nyadi. Tuhan bisi perambu ba tiap iku kitai. Tuhan bisi rencana. Anang ngasuh nama-nama utai ngambi nya tadi. Tang tuntut rencana Tuhan ba pengidup kitai. Jacob dikangau Israel. Iya ti dipilih. Iya ti dipilih. Kitai udah dipilih Tuhan. Pegai. Ambi hak kitai nya. Hak sebagai anak tuai nya. Pegai. Ambi. Pilih lalu bejalai dalam berekat nya. Anang sekali ngasuh pengelemi kitai empu enchuri iya. Ngambi iya. Anang sekali. Nya alai kitai sentiasa semak. Personal encounter, pertemuan peribadi, semak bekaul enggau Allah Taala. Lalu dia nama ti disemayaka Tuhan ngagai pengidup nuan dipegai ulih nuan. Sehari tu kitai bisi jamuan kudus tadi. Ngingatka penemu pengawa Tuhan. Awakka penemu pengawa Tuhan amat nyata nyadi ba pengidup kitai. Tuhan Jesus tu sampi kami. Tu meh utai ke dipinta kami ti dikingin kami Tuhan Jesus. Awakka kami nemu hak diri empu sapa kami orang ti udah dipilih ulih Nuan. Anang ngasuh nya lenyau, anang ngasuh nya lari, anang ngasuh nya kami tu tepawah pejalai laban ketegal pengelemi. Tang awakka kami bisi pertemuan peribadi enggau Nuan belama iya Tuhan. Baka Jacob lebuh iya udah bekau iya bebaik enggau menyadi iya Esau. Indah iya enggai ngelengka ke Tuhan sampai iya bibat enggau Tuhan. Awakka kitai dikesemak ke leka jaku ditu bibat enggau Tuhan reti jaku nya enggai ngelengka ke Tuhan. Datai ke Tuhan merekat. Jacob iya enggai ngelengka ke Tuhan datai ke Tuhan merekat iya. Ulih kitai ngembuan ati ti bansa nya, Tuhan aku enggai ngelengkaka Nuan sebedau Nuan merekat pengidup aku. Tuhan aku enggai lenyau ari hadirat Nuan sebedau Nuan merekat pengidup aku. Awakka pagi tu kitai ngasaika berekat Allah Taala. Awakka pagi tu kitai ngasaika janji Allah Taala ba pengidup kitai, ba ruang bilik kitai, ba gerija kitai. Pagi tu. Nama-nama pegeluman, pegelumuan, nama-nama utai kena tempuh kitai. Make peace. So that there is no hindrance. Awak ke kitai shalom, awak ke kitai bebaik, awak ke nadai penekul datai. Awak ke berkat Allah Taala datai. Gambaran tu, this is very powerful message ti kitai meda tu. Message ti chukup amat besai. Baru-baru tu aku bekunsi pasal anak tuai enggau anak tuai Sabah Sarawak enggau enggau Semenanjung enggau kitai ditu. Kunchi tu nyadika ukai semina penerobosan Reti tu penerobosan breakthrough. Tang nuan bejalai dalam semua utai ke disemaya ke Allah Taala ba pengidup nuan. Kitai bisi hak tuntut nya pagi tu. Tuntut hak nya pagi tu, hak nya enggi nuan. Berekat nya enggi nuan. Ya. Udah disemaya ke Tuhan pagi tu. Thank you Lord. Thank you Jesus. Pengasih rendah penghidupku dipegai jari Hari maya ku Datai sentuh hari Ku pelaku Ke pemanah Tuhan Ku rindu Tuhan Pengasih Nuan anak Dipegai jari Tuhan Hari maya ku ganti Lantai sentuh hari Ku berlaku Kepemanan Tuhan Sepemanjai penghidupan Kemana mengisinya aku Engkau semua sempurna Ku berlaku Kepemanan Tuhan Ku rindu Nuan Mengiring ku tengah api Tajam pedang Tuan tetap semangat aku Nuan me apai ku. Pelangu kepemanangan Tuhan Sepemanjai Pemanjai penghidupan Pemanah bisingau aku Engau semua sepura Pelaku kepemanangan Tuhan Pemanah perlindungan Pemanah perlindungan Seluruh nyawaku Pemanah perlindungan Seluruh nyawaku Aku nyerahkan penghidupku Semua yang ada Pemanah perlindungan Seluruh nyawaku Pemanah perlindungan Pemanah perlindungan Seluruh nyawaku Oh, pemanah perlindungan Seluruh nyawaku Aku nyerahkan penghidupku Semua yang ada Pemanah perlindungan Seluruh nyawaku Amen. Pemanjai penghidupan Pemanah bisingau aku Engau semua sempurna Ku berlaku Kepemanan Tuhan. Amen. Jesus. Pemadah Tuhan seluruhan kau kami Tuhan. Sepemanjai pun kami Tuhan Jesus. Kami kak meninggi kak memuliakan nama Tuhan. Oh awak ke kami Maka Jacob tadi bib maka ke bibat no Tuhan. Oh mengkang dekat ngasai ke pemanah Tuhan. Oh sebedau kami ingat bedau ninga leka Jacob Tuhan berkat ti datai Tuhan kami ngai kelengkap. Kami ngai badu. Jesus tuk sampai kami. Berkat tiap ikut kami Tuhan. Indah pemulai kami hari ini Nual tu Tuhan berkat kami. Nuan ngau kami. Indah udah tu lagi Tuhan kami ngejuak ke piring pemerik kami. Berkat piring pemerik tu Tuhan Jesus. Awak ke kami belajar lari buat melakai bab 1, bab 2, bab 3. Dekat merik yang ti paling best ngagai nuan Tuhan. Kami ngai ngelakal nuan Tuhan Jesus. Dan kami dekat merik buah ti paling badas ngagai nuan Tuhan. Lalu nuan dekat ngena takal. Lalu ngisak, lalu merekat ya. Lalu melumpah. Jesus berkat tiap ikut kami. Engkau berkat ti datai nuan. Dalam nama Apai, dalam nama Anak, dalam nama Roh Kudus kami dah bersampai. Amen, amen, amen. Ngau tu kita dekat ngejuk ke piring pemerik kita. Kita boleh merik online. Kita benda online dia dia. Okey, lalu kita tiba hall tu. Kita tiba hall tu ni tiah ke atul bala pastor. Okey, bak belakang dia bisa pastor Okey, Olivia, Pastor Andy, belakang tu ai ngasuh kita ni tiah ke SOP hari belakangnya dulu. Okey, lalu kita lalu terus mulai pun dengan bilik bak muanya. So Tuhan berkat kita semua. Selamat hari Minggu. Pemanah Tuhan terus ngau kita. Amen. Haleluya. Give the best to the Lord. Ya. Meri yang paling best ngagi Tuhan. Amen. Tuhan rindu ke hati ti meri ngau pengagal. Tuhan berkat. Selamat hari Minggu. Rindu nuan Pengasih nuan Penghidupku Dipegai. School.